pengthah kahitai, kei hi Jesu Christa tahsan a jal a pengthah kahitan. Hinna lekhabu a kamin um ahitan. Kei a hi Pathen lhagao um ahitan. Hia chu lhagao a pengthah kahitan, ti thei ho chun, ipi pi najui ding ham ti hi kei sei ding hilou, Bible a hi um ahi. Rom bung 8 chang 9 na kichehsel a um ahi. Adeh le Galatia bung 5 chang 22 chu vetna hile, Christa lhagao neilou chu Christa ahipoi, ati chu na. Christa lhagao neilou chu Christa ahipoi. Tuna chu eihon Jesu Christa lhagao inei tah uva Christa ihiu ahitai na. Christa ahi tah jeh uva chu, Christan adei ho, ama ei a akoi hiche lhagao chun, eihin itohdoh dinga adei chu ipi ipi um am ti chu abonchan keima seijou pontin, phabep itahdoh nom uve. Taona hi nei da tang kate. Khatna a, ngailut. Pathen hi ngailut ahin, ngailutna neilou chu Pathen neilou ahi. Bible a um ahi. Thil dang jouse sanga ngailutna chungnung pen e, ti kit nalai. Kalasim la chu ngailutna neilou mi chu Pathen neilou ahi e, tia kana sim na. Ipi ham tile, keima example a kahinkho a, kapengthah masanga chu kajinu khu na na a kakichenpi hi vanga, kavet le kadeimo ta chu. Chamasapen kin pasal kidei. Amasapen apen jana jong hi, tua napu Thahpi ho hi dalhou ta chu, party khat a kana um. Napu Thahpi le iron in thalko apudoh hana kene a ijam, ajam lut. Ami asa um talou. Mi sagi ham khat toh thal ni ham khat toh Lamka khopi u kanga. Hiva chu kei letna pi. Hilai tah chu kanu hi nao suh dinga um. Kakho Leijang a kachen lai, Leijang a chu kei kache thei talou. Ahi chu keiho party hatlouna mun ahi chu. Kajinu hi auto kasol a, Obed in agapuh suh, Obed te na hi nao suh dinga um. Jan khovah kei meithal toh kicha tah a kanga. Chapang ho toh. Jingkah lang pung 2 le minute 10 chan a hi kachanu atahpen hung peng ta. Ahung peng na chu pasal hi ding ham tia kinem tah a kavet le numei ahi phat na, anu chon a kavet nom lou ta. Bina para kajinu kavet nom talou, kachanu vet nom lou, kapum don lou jeh. Nachi ahoi mo vale kati chu. Hichu a last kadalhah ahi ta. Obed te na chu kaji chu kacha chuti umdan kadon jong kadon lou. Kasei nom chu, ngailutna kiti mong mong kanei lou na. Mi jong that thei pa chu hoilang ngailutna kiladoh na. Hila ngailutna mong mong neilou ahi, gamsa banga hinkho kimang ahi. Ahile kahung pengthah phat na chu kajinu kavet le kangailut dan kidang ta chu. Kana sugenthei na ho chu tua chu kangailutna a kibe ta na. Kachanu jong kadeilou pen nu jong chu kadei pen a soh kit ta. Kangailut. Hiche Christa lhagao nei ho loi chun ngailutna nei hiche chu kasei nom na. Hiche chu kei jong kapengthah, kapengthah lou kei le ma, kei le kei examine kakibolna a, check kakibolna a chu, kaga nung vetna ahile, o, ngailutna kana nei na hinante. Athum dan chu kati na. Eile kingaitona chu kati hi na. Ale, kanu jong mi lah jong houpi kham jong kasah lou. Ka u kanao ho jong hole jong kati lou. Kahung pengthah jou a pat a kanu kangailut dan chu kei sanga kangailut jo ahitai. Damthei talou, kakoma kaumsah, tua ka upan ju ngol phat ama koma kaumsah. Adammo si jongle phailang mun tina kin kalhoh ta chu na kanu hi. Kin contact a kakilah ta chu. Ipi jeh ham? Christa lhagao keiya um pa chu ngailutna hi jeh a chu. Ha sei tam ngailou, kanu kavet le kangailut ta. Ka upa ju don don pa kavet nom lou pa jong chu, aju don lai ta chu kangailut kit ta na. Hiti ta le kanaote, kachate, katute, koima jouse. Hita chu ngailutna hi kadim hi chu na. Hiche ngailutna pa chu kei kiphatsei kahipon. Keiya um lhagao chu ngailutna eikhumpi jeh a chu, kaji kacha kangailutna, ka u kanao kangailutna, kasopi, khosung vengsung kangailutna, muntin gamtin a kahet khah louhel beh lhagao mang ding khat ngailutna jong kaga nei thei kit na. Kahet khah louhel beh numei kijoh khat kakapipi thei chu, hichu ngailutna ahi. Imphal a numei kijoh sese, Paotinmang toh kakhom lhon in, Onkho lamkai nan camp kabolpeh uvin. Kei toh Nu Thomi speaker kahi lhon in. Paotinmang IPS pa hungin, numei kijoh khat HIV AIDS dammo athi dinga um nu chu, mi jong atham ngap lou, akidah nu chu Paotinmang in atuh cha khia mitlhi longa kap puma taopi chu. Kidang kasa behseh a mobile a hi kakapdoh a, WhatsApp a kaga the na. Ipi jeh ham? Paotinmang chubang officer lianpan, khuchunga numei kijoh nu ahet kha lou. Tangkhul hoi nalai. Ipi dinga ngailut ham kati. Ama um lhagao ngailutna pa chun, hiche chu boundary chu um talou hi chu. Nale. Hia chu ka inkote ho, tuni a hi. Mi pengthah nahi, nahi lou chu, ngailutna nanga um pa chu ahi. Ahi chu, hiche Pathen lhagao chu ngailut lhagao ahi. Hiche lhagao neilou chu Christa ahipoi. Ngailutna nei theilou mi, mi demdem thei nalai. Mi seisei sei thei nalai. A insung lang toh boundary po a kina thei nalai na. Atu achang vet nom lou. Ajipa toh kina thei, ajinu toh kina thei nalai. Na. Ahilou le, a ucha hung kihou theilou a um nalai. Hitobang mi ho loi chu, ngailutna neilou ahiuvin. Ipi dia ngailutna neilou ham, Pathen neilou ahiuve. Ipi dia Pathen neilou ham, Christa lhagao amaho a umlou ahi jeh ahi. Na. Hia chu koi tobang khat nadem a naseiset a nantah a nansugenthei a itih ma teng le. Hethem in ahi chu amaho a ngailutna lhagao aumpon, nanga lhagao um ahi. Hiche lhagao pa chu tua hi imanchah uva. Hiche ngailutna chun insung uva kingailutna hung kipan ding. Anom a nom ding ahitai. Pathen thangvah in um tahen. Hallelujah. Kin pasal chu don don ho hin ngailutna aneilou ahi kati chu na. Aji acha ngailu khat in chun ipi dinga thi baina dinga ju adon don te ham na. Numei kon khat in ajipa in angainom lou, khaini po, talap po, ahilou le, sajan po neh neh jing chu. Hia chu amahon sei tem kangol lou poi teng le, ajipa in aja nom lou khat, aneh teitei, amum teitei le, ajipa angailutna lhasam ahi. Ngailutna in jol ana nei poi ti chu la Bible in na. Lang kisem a chu la ngailutna, jolal neilou, ati chu. Jol asah lai jeng a jong um a chu la na. Ngailutna, jolal anei poi ta chin le nen ana sah, kaloi ho khat. Ana sah phat le, ama sah panga keiho lama kapang jeng na. Lonlhia vakang ding kahitai. Lonlhia vakang ding kahitai, anti lai tah le. Hiche chu la na kaka hi a, na gondoh a ka lonlhia vakang ding nahitai, kati ji uva. Ata chu toh nopna kana nei ju kana kivop lai uva na. Min. Pasal khat in bang nungah khat chu angailut jeh a, lonlhia vakang dinga hinkho aman ngap le. Pasal khat in ajinu ngailutna, achate ngailutna ju angol ding chu hahlou hel pe. Numei jong angol ding chu hahlou ahi. Ahi chu kingailutna jolal aneilou ahi na. Hichun ngailutna tahtah nanga um tahtah, Christa lhagao um tahtah ahile, ngailutna jal a vang jolal naneilou ding, ti hi Pakai mina ikinepna toh kahin dalhah diu ahi. Aman kitna joy. Kipana. Kaseitan, Lucifer jong chu vana chan chunga alungkim lou jeh a kipah thei hi a, gotmun lhun lou ahi. Tun tekah nan in neipa kapachat dan dan chu ipau hi. Aji thi nunga kum hijat achanga achate ahin khoukhah hi. Ama dinga vang kipana alha lhasam ding ahi. Ahivangin, Christa anei a, mi pengthah khat ahile, leiset hi kakholjinna gam ahibouve tia apom them le, ama hi akipah pen, anavah pen hi nalai ding ahi. Na. Hia chu leiset a chan chunga lung-oi theilou ho, kipah theilou ahi. Hijeh a la sahna uva, ivangpha uve, Pathen cha ihiuve, Christan eimin vo nau, ati chu na. Pathen cha ihinau hoitah a hetchen ahile, kipah louna ding aumpoi kati chu. America President pa chapa hi maimai dong ithanom a chu. Biren toh kihet kha ding maimai dong ithanom chu. Tumasanga DC pan in min phah maimai le kakipah lutna lim kakikah chu. Hiche ho jouse sanga thupi jo, loupi jo, vannoi leiset sempa Pathen. Aman acha eimin vo a ikipah theilou le, avat thim ihi. Hilou ham? Oi, Pu Thangcha bang hi dammo veise. Ivet jong le kihei jeng chu. Ahal pen a kipah pen ahi nahi. Hoitah hi la lama la kipah lim behseh lou chu. Lhagao a kipana pa jeh a chu kipah a action ala ahi chu. Hia chu tuni ka inkote ho. Mi pengthah khat kiti a phunphun ngai pon. Complain a bolbol ngai pon na. Lungkim lou le ngan thu asei sei ngai pon. Thil hung lhung jouse a pom dan athem in ama hin kipana thuguh anei jing e. Leiset thil ho a kipana ahol tapon. Sum le pai nei le gou le inchen khosa le thil ho a kipana ahol pon. Vana amin kisunna kipana pa chun, hiche pa chun apui jingin. Nomni dani jongle ama hi akipah jingin ahi, ti hi chu. Hia chu, hiche chu ipi jeh ham tham tale, ipenthahna eikipe lhagao chu anubai lhagao ahipon. Aphunphun lhagao ahipon, kipana lhagao ahi jeh, Pathen thangvah in um tahen. Tunia pat in kipah jing ding joy. Hinkhoa kipah jing dinga, Pathen in tuna eiho eidei u ahi na. Khuta ilungkhamna, lungdonna, lunggimna, hahsatna, isei jing kei dinga le kei jong hoi jong Pathen na katoh ta diu. Ka insung chu ajeh jang umlou ahi na. Chagate insung, meithaite insung, kasei lou a sei lou hi, kabol lou chu bol lou hi. Aboi a, boi. Ahivanga, Pathen cha kahina pa chun eijosah a. Hiche va leiset a lungkim louna um jouse chu anoiya um a. Christa a kipana pa chu achunga um pha, adal pha jeh a, kinui thei ahi. Pathen thangvah in um hen. Achu la kana semin. Hahsat nikhoa kipah jing ding na. Mitlhi puma nui jing jeng ding kati chu. Hahsat nikho le ba kipah da ham tile. Hiche hahsatna jong hi leiset ahi bou e. Leiset ahi jeh a um ahi, vangam a um talou ding ahi. Hallelujah. Amen. Na le. Mitlhi puma nui jing jeng ding. Tua ka mitlhi lonna hi, ipi dinga kanui ding ham. Ahi chu mitlhi lonna hi temporary ahi bou e, kum khat ham, kum khat ham hi ding bou e. Hilanga chu mitlhi long talou ding ahi chu, oh, nuisat ding ahi bou e. Na, mitlhi puma nui jing jeng ding. Nopni dani sei thei lou. Ipi tam a. Goju hen dai kai hen lang. Mol le lhang sang jing jongle, jui jing tange ka leng Jesu. Oi, Pu Thangchan asei chu. Ka lasa ho hi min angainom in, ahivangin ahung kisemdoh theina, ichan a kagenthei pi ham min vang hepon ti chu na. La kisem ho ichan a hung kigenthei pi a, hung kisemdoh ham ti min ahet lou ahi. Hiche lou chu kisei a le, nilhum ding, khovah ding kisei lou ding ahitai na. Ahile kasei nom pen chu kipana pa chu kasei hi. Leiset thil a kipah ding, sang khat nei jeh a kipah ding, car cho jeh a kipah ding, building chen jeh a kipah ding, crore khat lam jeh a kipah ding ti hitapouvin, Bible hinna lekhabu a namin akikhum jeh a kipah nati chu na. Pathen thangvah in um tahen. Tuna hinna lekhabu a min um te chun, hiche lang thu a chu kipah diu ahi bou ve. Hiche pa isuhmil lou diu. Akipah jing dinga Pakai mina kahin kinem tah a kahin dalhah diu ahi. Aban kit na chamna, peace. Bible in mi jouse toh kicham dil a um ding chu del un ati chu na. Mi pengthah lou ho vang chun ahile, mi jouse toh kinah ding, kinahpi ding, kiphunpi ding ahol u chu na. Mi pengthah ho vang chun, kinahpi dinmun ding ho jong a-otdoh uva na. Mi jouse toh hithei chan a kicham ding hi ahol diu ahi. Ahi chu, ama kikhumpi lhagao chu chamna lhagao ahi. Pathen thangvah in um tahen. Tuna mi pengthah kahin, kei Pathen lhagao umpi kahitai. Hinna lekhabu a kamin umtai nati le, tunia nakinahpi, nakilungtomopi ma jongle, nalungthim a nangaidam ngai. Na, Bible in ipi asei em Matthew langa. Nangman mi chonset nangaidam lou le, nanga jong kingaidam lou ding. Pathen nanga ngaidam lou ding na. Kolosa la chu ipi asei kit na. Pathen in nangho nangaidam bang un nanghon jong midang ho chu ngaidam uvin ati chu. Ipi ti ngaidam dia, Pathen ipi ti ngaidam ham. Ichonset nau chu angaidam in asumil tai, ati chu na. Nang sanga ama jo chu achonse jo e, ama chu mo jo ahi, ama asei kho dihlou ahi, kei kathem jo ahi natia, nathem jo pa chun ama chu nangaidam ding. Hichu Pathen formula ahi. Pathen chu mo ngailou ahin. Ahivanga amo ngailou pa jo chun eiho amo ho eingaidam u chu la. Tuna nang jong ama naseiset na, nadem ham, phem khat ji ham khat a chu, ama chu amo ahi tin het a nang adih pa jo chun nangaidam ngai ahi. Na. Kasei tan. Eidem eiseiset jouse abonchan ken Pathen ma-anga taona mol a kachen, kakilhan in. Abonchan ken ngaidamna kakapeh chu. Ipi jeh ham, kei nop hile vang, tahsa hile vang, kakihoulimpi ding, kakou ding, nangap ngap ikibol diu, kati ding chu na. Nadei chan chan u ikitham diu, kati ding chu. Kei a um lhagao chun ngaidam in ati chu. Na le, eitoh isunga um lhagao kibang lou, kasun le jan kibang hi. Hiche lhagao thu thua inunna pa chu Jesu nang kaleng ahitai itina chu hichu. Pathen thangvah in um tahen. Hia chu tuna mi toh ana kicham ding. Kinahpi nei talou ding. Kivetdahpi nei talou ding. Chamna vaihom dingin Pathen in phattheina boh tauhen. Aban kit na patience. Thohhat. Jani sun in Thohat Galjo film a nungah nu toh kaga kidai in. Nupi ahi ta. Ipi nabol a mo, tulai nom nom nai mo, ti ken jong. Tulai tah hi, na film tho, Thohat Galjo chu. Atah tah a shooting kabol lai tah hi kati. Ama jong nuijat lou. Nang le James chu na le. A film a na tho ho na hi. Kei hin atah tah hi. Thohat Galjo film shooting kabol lai tah hi kati. Kama chu in dong in kasei chu kasei dih tapoi. Thohat Galjo a film a bol ham pa sei bol ta James jail a um pa ho. Jail a ka, Pathen thu sa kache. Hitan chu Elvis, thu kasei. I kivop lai uva, kei nang sanga chonse jo a. Nang kei sanga chonse jo pa jail a Pathen thu nahung sei a. Kei nang sanga chonpha jo pa jail a kana um hi. Pathen thilgon hi adih thei hi. Hichu nang gel dan ahin, Pathen gel dan hilou ding ahi. Kati pai kit kit. Kakihoulim lhon in, ama lamkaina chun jail a khun houin phudoh in aum in na. Nasatah in adet phat le tun vang kadon tapon. James toh jail a khun houbung iphutdoh tauve, ti jong Pakai min a kaga sei na. Asot tan. Kum 10 hung val tan na. Kasei nom chu. Ei, tabang background hoilou ho hin. Akithohat ten lou va le hin. Hilanga pat na hi, ikap be tama tam chu na. Kei hilou nang jong, nangma level a, nangma dinmun a. Natet ding kham chu Satan in koi thotho. Satan hi achinga, ching ahi. Ahin kipa um tah khat chu Bible a vetna hile. Najo kalval lhepna nakipe ponte, ati chu Pathen thangvah um tah. Ijo kalval uva lhepna hung lhung lou ding. Na. Bible kitem ahi. Aban kit na, hiche lhepna chu najo theina ding lampi jong kagonpeh ding ahi, ti kit nalai chu. Hia chu lhepna kakicha e, ta jam lele ding ahipon. Ahung dungjui a to jing a, Pathen hatna sunga che jing ding pa. Hangsan tah, thohat tah, panna ding Pakai min katem na. Leiset chunga mi lolhing ho hi koi ham itile, athohat ho ahi. Athoh jou lou, kiti chu koima lolhing lou. Tahsa lam jeng a lou lho le jeng a jong. Nisa sa behseh tah kichol chol le chu naloi ho. Nalou jao hon, nadalhah gam diu ahitan na. Tahsa lam jeng a. Lhagao lam jeng a jong chu. Hiche, Christian hinkho Jesu nung ijui nauva chu. Nasatah a ithohat lou uva ijo lou diu ahi na. Tunai uva camp nabol jong chu. Houbung chom napu khat te naho loi, hinti a hung um ding. Pengthah pampa nakou kit u hita, hinti a hung um ding. Abang le ichan nangol ding hinam, nakive hinti a hung um ding. Inuisat u jong hung um ding. Thangcha ma aga jao kit ding khu chu le ipi naseipeh u ham. Anti kit ding. Ahita chu khosung veng sunga hi. Camp kibol kipapi pe um vanga chu phabep khun. Hiche camp a boruak iti da atmosphere pa hi suhsetna dinga hi Satan in agent jang khat akoi kit ahitan na. Hiche va kithohat lou va hile akichai ta. Tumasanga houin a camp ibolna uva athohat lou jouse abona pul ta pula. Na. Thohat kiti hi galjona ahi. Eiho a um Pathen lhagao hi ameisan le ameidoi le anuhbai lhagao ahipon, athohat lhagao ahi. Pathen thangvah um tahen. Nanga um lhagao ahat tah. Pathen lhagao athohat pa, kei toh umkhom kahitai ti hi nahetna, nathohat ding hi tujan a Pakai mina ikivailhah nom nau ahi. Aban kit na, kitahna. Ijon inei pan. Ana kitah jou ji tapoi. Ati chu. Adih chet asei hi ding ahi. Ipi jeh a kitah jou lou ham iti ahile. Ahilanga atahsa ngaichatna pan nasatah a ahin no teng le. Pathen kahe nai ati vanga. Ama a hiche langa atahsa ngaichat Satan in ahin lhepna pa toh ana kibon ding. Christa lhagao umlou jeh a chu. Ama hinan ajo talou ahi. Tuna pat a vang ajo ta ding Pakai minin kakinem in a. Hijeh chun tuni hin kitahna kiti hi. Leiset chunga hi mi hausa ho sanga mi kitah ho min aja jo a. Pathen loupi ding kasei jingin khatvei ngasei kit lang. Moirang a khun singju kachon khatvei hi. 100 kapeh. Amanu hin 80 eile ding chu 20 man kachoh ahi na. Asum chu kalah, asingju kalah, mi toh phone a kikihou ijat jong kive lou kahung, gari a katou, ka start got le, anop thei hi, kata, kaga la, kasim, parcel ko kavet le, 480 in le chu. Aji Meitei nu chu kei jong het kha lou, kei jong kahet kha lou, gari kitol kiti chu jong la mal het pha lou chu na. Kasunga lhagao um pa jong ipi sei a. Nang hitobang bol thei ding nahipoi, ati chu. Da, nop le da um lou, ka kum lha ngai ta chu. Mi lhagao nom ta lou chu. Ka kum lha kho, ka nu chu. Ima, paisa hi ni le va le, hiche, 100 ka pe ding hi, 80 ni le ding ahi. 480 ni le ta, ima pe ma chu chalpang kibe. Ani kho thakhat chu kichai ta chu. Ahet doh lou chu ma. Chapa na khu. Na min ipi ham? I doh. Na kho hilai ham, hoi a nam ham? Ipi na tong na him ka sei. I doh lou hel be khat, Christian ka hi, ti jong ka ga sei nalai. Christian hoi ta kita ka hi u chu ima, ka ga tin. As jam phei ni ko, ati na. Chapa na ko kihet de na ta ko ka nu pha jong le bat na. E thi ka kila thei. Ta ke jo ha to ha tung kit ka. Ka sei nom chu. Kitahna pa hi. Proverb bung 3 chang 3na a chu. Tahsan nam le na kitahna chu lhaso hi hel in. Hiche teni chu khivui on ki on ati chu na. Khivui ati chu akhi pa kho seina hel pon. Mihem khat ni khi aki on le kimu teitei kho la. Hello ha. Jana haosa te la ka che la haosa pin. Thinglang khi hoi pi ti ma. Asan ho khu ni ta na ki khu khi chu. Khiba e. Khiba khu ni ta na ki o chu. Kimu jeng chu la. Na. Hey. Haosapi momo na he. Khi ni ta na ki o. Ka ta kan pa cha chu na. Min khi o le kimu teitei chu la. Hitabang a chu na kitahna chu na umna mun jouse a mi mu in kilang hen ati hi chu. Pathen thangvah um ta. Hallelujah. Mi pengthah hi a lem chi hen hun. Ajo ngen ngen. Anung hama che na jouse a ajo ngen, ajo ngen. Testimony jo ngen ngen sei jong, Pathen a chang ki um da lou. Na. Abang la ka pengthah tai ta ajo la pai lha dih lou. Amu na la pai lha dih lou. Angai ngai na. Mi pengthah ho loi chun, kitahna hi identity card hi ding ahi. Hallelujah. Mi ama chu kitah po po a la lampi. Akitah jeh in, ijat a khan amu ding a pen in kipel mai thei. Chunglang a pan reward ape thotho ding ahi. Pathen loupina chang ta. Ngah lal po te, kitah po po le hon Pathen lampi agon ding ahi. Mi kitah te, asun a chilha. Gilkel dangchah an ngol a khutdoh a um ka he kha poi, ati chu Bible. Na. Hia chu sum le pai holna vang kitah te kati chu. Bible a deilou, Pathen a deilou ho toh compromise bol a seithem teitei a, bol teitei angai poi. I lungthim a ti pon ti ti la dalha jeng ding ahi. Leiset a hausa teitei ngai he khat te ho na. Buina a, i va a, i mun a, Pathen a um thei le pha ta chu la. Ipi adang ipi dal kal um chu ma ham na. Ama chu hausa behseh in van gam a jong, la tuam di ta ti um chu um lou. Vaicha jong le hausa jong le, leiset a hi abon a, thil jouse bon a mang soh kei ding ahi. Hiche lai ka seina pa chu hel cha khat, na ga hethem diu ka gingcha tai na. Hichun kitah u hite, imalam jouse ti Pakai mina i kiti pai. Aban kit na, atampi um jong le achaina a. Kitim. Eima kitim. Ti di dan self control. English them dan dan ahi, English ngen a kijih jih le thu dan ahi. Self control. Ei le ei kitim. Ei le ei kitim. I jih in i chin jing kei jong ngai lou. Mi pengthah khat na. I chate i chin jing kei ding jong ngai lou. Mi i hung tilkhou jing kei ding jong ngai lou. Mi khat in pho jing kei ding ngai ding jong hilou. Eima se le pha hetna conscience i neina in. Hiche vang pha ponte i tel hicha kona kitim chat jing. Mi lolhing chu koi ham ama le ama kitim jou mi. Ama le ama kitim jou mi chu leiset chunga alolhing ding ahi. Tahsa lamdol a jong, lhagao lamdol a jong na. Tekah na chu don ho dinga chu. Na loi le na pal tampi in. Keima na jao het chu. A eng a lou a nan bol diu chu. Satan in amaho loi ni danga chu chokha lou jong chu. Ju nan chohsah diu chu amaho loi. Ka pengthah jou ahi, lha thum, Tuibong ka pel e. Loi ka hou behseh. Jan seh le loi pasal 20 toh vah mi ka chu. Ka pengthah chu aboi tho. Ka in a hung dal lut jeng. Ka kinah lo jeng. Ka loi jouse bon a ka kisuh lunghan a. Khat cha toh ka kivop lou. Ka ji lou bouseh toh ka hung kivop le huidoh ka chu. Ale, lha thum Tuibong ka pel, phatante, ka hung kison thim phat, lha thum mai ka hung vasu, ka nu toh ka hung le, lam khou. Ju phuk mun lai ta khon na ding. In tu ta e. Ka ka pu. Elvis pengthah thei lou de. Ati ta e. Kei jong ka pengthah. Ka pengthah lom u tin ta i lop kit uva, kichai ta chu la. Tuna na ngai lop diu ha, ti tai. Dam khau. Na pengthah le kia kibang he. Nai kibang lou iti um chom to. Kia su tha te. Aga kidel kijou ta lou. Ka nu a koma ding. I kai ta chu. Chuti chu ka juinu um hile i kati dem kahe. Numei hi, as bodyguard nasapi ni chu. Ka jinu hung lunghang ta. Na la hi, vop ang kivop vop hi. Na lim lung ka vet nom hi va an ti le. Lamhau chu hung jachat tin. Cha chu ka loi, ka dinna lai, ka loinu. A dingna lai ve to, ta ka khut a mai kai. Kija ne. Na. Bodyguard la nasapen chu i jinu hi chu la. Ata hon ni la lang thim le i jinu kingai ta lou chu. Na. Upa khat jana aji jao lou a vadoh kiti chu aboi tai ti le hi chu. Na. Upa khat hi a, jan khojin nunga aji toh hung vadoh thei ta lou. Achanga hung vadoh sese chu apha abol tapoi ti le hi chu kan kote. Hia chu eile i kicontrol na dinga hi. Ijat ham khat jong hi kigon ngai chu. Huti le khati ding hi toh na gel ta ka loi ho i nga diu tai ti chu hetsa chu na. Ka don khompi ho jong Satan in ready a koi di tai ti jong chu het ngai chu. Koima chan nei la nan dan lu la na mat tuma ju na kama sun lou chu. Na ka va le lia na kimai doh hi bu. A kho a, kho a. Hichu tuni imalam jouse eile ei kitim u hite kan kote ho na. Kitim hat u te kati. A kitim hat hat chu avangpha hi o. Self control. Eima le eima kitim. Koima kitimsah lou ding. Koima ga kou kou jong ngai lou. Kamna mun jouse kei Pathen cha kahi tai na. Khatvei ka bolkhel khat a um in. Bank account hon ding hung kiti, Tuibong a SBI hung kihon til. Hapta khat a ni ni ham bou in a kium chu. Ni khat hi jingkah a ka che u le mi jan kho a ka na kilai nu kichang tal. Ni la lang pung 3 chan ka din. Account um tapoi. Jing la hung in. Tunia vang hi pastor hina ka che le thei talou ding. Ka bol de. Ajing a hi kot ang, anung lang pa bang kot ang kihon hon a hi. Hicha hi. Thi. Kigen hi chu na. Masang lai ticket. Cinema hall a ticket ka style kan la. Mi hi lang line a kibol dim set chu ka che a bang a va ka kikhai a. Lang ka mat kit na, ka mat kit na. Ka len phe a, amasang pen ta ka kichok. Na mai kha ve tuni vang chok ta. Ang lu ha ma la kibol de hi ne. Ka din. Ka nunga hi Paite ho houbung upa khat. Ana ding chu. Ka hita in be in. Pastor pa, na fel tho lai ka chi mo. An ti. Na fel nalai na an. Ko ga ve le vo he nu. Ka la ho kem ka bol la ka ni kithopi ho khat na hin. Ka jachat lou. Hilou, pastor, upa pu hiti ahi. Keini ni bou ka in a kam ji ahin. Jana ka hung la hiti ba, ka lunghang tuna vang chu. Asul, asul, sul tan ta kitim talou a ta si ka bol. A kho poi, kho poi, kho poi. Ba. Sa, sa, dan, dan, dan. Tu cha ke ka sumil thei lou. Ka lama ani ta police hong sa ama du bol hi a na. Police a hi va an um ma cha le ka tupa, ani hi chu tina duty pa. Ka tupa ne hin tin as he pu lim vetna bang hi pe. Pa na kitham khel la ji a nom nai he. Ko me ve lou pi chu lungchang kho pha na, lungchang a kibol thu ya. Ma che la che ka ka khut te ka ka khut te mi ti pi bol ko mi ti me. Tak so. A kichai de kai ta chu. Tina i mu jouse chu zero a mi koi lou. Na. America gam hi la pe pe si ka ni. Ka ga seinom chu kitahna, akilhasam ji e na. Hilanga eima ngaichat khat a kho behseh phat le, su, su, su tante, iti na phat um ji chu na. Hichu chu hitalou dingin, ngah ham ham a, kitim ham ham dingin, kei felna kona Pakai mina kahin ti bou e. Pathen loupina chang tahen. Tun a isei u hi, adang tampi sei jong le ihaimil diu jeh a chu na. Chai ni ha hung ho jong, upam. Ibang a hoi thei uva hung mong le chun. Dia bole. Mi pengthah khat na. Pathen cha kahitai ti khat chun ngailutna nei ding ahi. Anu apa unau asopi beh jong ngailu theilou kiti chu. Christa lhagao neilou ahi. Abana kipa theilou, complain box hi jing jing. Hitabang mihem chu kipana lhagao anei nailou ahi. Aman kina chamna nei theilou, kidoupi ding bouseh hol. Hitabang mi ho chu chamna lhagao ama umlou ahi na. Aman kina thohhat lou. Thohhat joulou. Pullha paipai, pullha paipai, pullha paipai. Hitabang chu Pathen lhagao neilou ahi. Aman kina kitahna neilou. Akhoh, akhoh, kitahna neilou kiti hi. Tahsa lam jenga jong hitheilou, lhagao lam jenga chu pum hi ahitheilou. Aman kina kitim hat, ama le ama kitim hat. Atahsan ngaicha henlang, alungin ngaicha henlang, akam thu lheh jongle, kitim hat teitei a, nga teitei mi chu ahi. Christa lhagao nei ho chu. Pathen loupina chang tahen. Achaina a, Pathen lhagao eiho a chengpa hi lhagao bu ahipon, lhagao theng ahi. Lhagao Theng nanga chen tah jeh in, atheng a hinkho naman ngai ahi. Lunggel a nathen angaiyin, neh le chah, chep le mom, don, ijakai a nathen angai tai na. Hiche thenna hinkho chu nanga dinga Christian nahina identity card ahi, ti toh. Achaina iga seinom hihen lang, Pathen in loupina chang tahen.